abang kamatha nangji abang ke, kerem kehai le. Khandajan along arnisi aphan volleyball kapathu kebipon. Non pini an kapathu an. BJP Langpher Mondol Committee ahin penta India Independence kelong ningkan 75 kechok arni pen pachetonponsi det alama pangjarpon. Kardom, pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Lasi non nelitum field lut pon nang. Paipai niphai 15 arni, Menmiji kaparlupon Khandajan pu adim along, Menmiji Sport Association atum pen chepatirpipon pen, arnisi aphan volleyball kapathu kebipon. Pini Paipai niphai 15 arni, ingdeng 75 India Independence Day pu athepi enpon pen, Menmiji kaparlupon Khandajan pu adim along, Menmiji Sport Association atum chepatirpipon pen, arnisi aphan volleyball kapathu kebipon. Akehai Longki Ronghang President, Menmiji Sport Association, lapen akehai Bijoy Timung, Secretary Menmiji Sport Association atum chepahemphupon pen, kechengponsi kakhelapon a-team lake Men Arong Karbi Riso Nimso Club versus Rong Kurui Sport Club atumsi kakhela pangchengpon. Men Arong Karbi Riso Nimso Club atum asapso kethekchet ajok alanglitum chepahaipondetlo. Lapen ke angdun kiti apor ahut Men Arong Karbi Riso Nimso Club versus Khandajan Sport Club atumsi chepatepon. Lason thakthaksi Men Arong Karbi Riso Nimso Club atumsi chepahaipondetlo. Angdun kiti ahut alohi sarpo amen pen akehai Buren Teron, Khandajan arong asar, lapen ari sangho atum chetongdun. Jengkha pen Jitul Ronghang, Hills News Karbi Anglong. Sports ahin pen penang an kirchi chethang long theklong ilitum, lasi ilitum MDC pen lason thakthak, itum MDC pen lason lo po sportsman, mate athlete, no jam na kaprek kaprek kira lo mesti. Laso ilitum ta, ilitum amen Miji, Karbi Anglong, lapen Assam, no India, no world, no bisa thang, no pulung cima thang, no pini sports, pini laso 15 August pen September, no pini itum, laso ni kan kami, no pini itum khela bipon, no, lasi laso khela na, ingsamjin pen chunpon po, pini ini chetelo, apar, especially, ili, kedamtang abang Karbi Riso Nimso Club, alanglitum abangke cricket match, alanglitum ada main rok si khela bipon. Ta ingsamjin pen chunponlo, laden abangke ko club. Kurong lo, Kangthir Club, alanglitum sitame ingsamjin pen football tournament ta biponlo, lasi non, neli abang, dak Khandajan Menmiji along lo, lasi dak Khandajan abang ta nelitum original club ahin pen ta, pini volleyball tournament ta ingsamjin pen, lapen jarak kerap sitame alanglitum nangcherap dunpo puri, neli lam last pagi tolo. Bangso khela opening ponji ponji chunrilo. Oh. Alam abang kamatha nangji abang ke, kerem kehai le kethe kali. Non pini an kapathu dun an ma ta pelam. Kapathu apor si. BJP Langpher Mondol Committee ahin penta India Independence kelong ningkan 75 kechok arni pen pachetonponsi det alama pangjarpon. Pini det alama BJP Langpher Mondol Committee dunmaiphu Mohan Dera pensi pangjarpon. Pini India adet ningkan 75 kechok arni lama kepangjar amei along BJP Langpher Mondol Committee dunmaiphi Rupa Bordoloi, kongchunbang Dipankar Saikia, chunbang Mampi Singha, BJMM Langpher Mondol Committee maiphi Junaki Lekthepi, kehai Timung maiphu Kisan Morcha Langpher Mondol Committee, Rantu Das SC Morcha maiphu Langpher Mondol Committee, Robising Phangcho, Maiphu BJYM Langpher Mondol Committee, Prasanta Saikia, Maiphu OBC Morcha Langpher Mondol Committee pen chenglok kaprek kaprek arpu kedo abangphu abangphi atum chetongdun pen mesen pen pachunpon. Volongkom Aji pen Rukasen Rongpi, Hills News, Karbi Anglong. Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College of Tundong, Nambakalia, Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparison to others, and it also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, surprise activities. And for more information, contact 6000783490/8638165568. Birta lapusi kangton pon-iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong. Kardom.